shawng nna Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni ndai tingnyang kaw e, tsap let e, anhte Malaysia mungkan hta e yu shingbyi nga ai hpunau hte mung hkrum shaga nna, n-gun atsam jaw nna, ahkaw ahkang jaw ya ai, anhte Karai Kasang, bai na me e, anhte Reverend Dingshu La Hpawng hte hpung kawmti ni yawng hpe e, grai chyeju malam shawng na tsun yu hku re. Shawng na mabyin langai kaw na hpang mi wa ai. Ndai Greek mungdan hpe e gawgap lai wa ai Alexander the Great a lam hpe chyi mi tsun yu hku re. Alexander the Great aten hta Greek mungdan gaw manu mana kanu kaba ai lam hpe anhte labau hta mu ga ai. Bai na me, dai ni na hkying dan hta Alexander the Great gaw shi a hkyuk htawng de wa kawan ai, nga tsun ai. Wa kawan ai shaloi, shi hkyuk htawng kaw e, hkyuk ma ni hpe hkan yu let e, shi shabrang ni hpe san yu ai, "Shabrang wa, nang na mying hpaw ta?" ngu tsun ai. Dai gaw shabrang wa hpaw tsun ai i, nga shaloi, "Nye a mying Alexander re, madu e," ngu tsun ai. "A, Alexander aw," nga i, shi a mying de shi bung na hpe mau nga. "Nang, nang gaw mara majaw ndai hkyuk htawng kaw rawng ra ma a ta?" ngu san yu ai. Dai shaloi Alexander hkyuk htawng kaw rawng wa tsun ai, "Madu e, ngai na a hpyen ma rai nga nngai. Rai timung, ngai na a hpyen tak kaw nga ai shaloi, hpyen arung arai ni, nhtu ni, nri ni hpe, masha ni hpe lagu dut sha, dai majaw ya ngai ring dut na ndai hkyuk htawng kaw rawng nga ai," ngu tsun ai. Dai lai, ndai mara wa e kaba hku re, Alexander the Great gaw tsun ai. "E, ya nang gaw, ya ngai Alexander the Great gaw mungdan a matu ngai manu mana shakut gaw, nang gaw mungdan jahten shangun na maga de she ndai laknak hpe dut sha gaw mara ai kaba, dai hpe ni galaw gaw, ye, nang ya, nye na tsun tsun re, Alexander the Great ndai, Alexander ngu mying ngu shamying nna gaw, ting ren ai hte nhtan shai mi galaw gaw, gara hku ta e, nang lakana Greek mungdan masha naw tai lu ai, Alexander ngu ai mying naw ra ai gaw, nang dai hku n di sa, ye. Nang lata la u, nang Alexander mying naw ra ai gaw, dai hku n di sha, ye. Kaja hku na sa hku na, kaja hku na galaw na ma, Alexander hku na hkum shamying su, ya, hkawhkam wa e, ngai au, ye. Dai hku tsun ai, ye. Dai ni a gaw bai tsun yu i, nga shaloi shaning nnan du wa sai hku re. Anhte a Hkristan makam masham e dai ni anhte kalang bai myit yu dinglik yu na matu e, ga saw mi hku re. Anhte Hkristan ngu ai hpe yu ai shaloi gaw, anhte Hkristu hpe hkap la kamsham ai i, mungkan hta makam masham law law kaba, kaw na makam masham kaba mali gaw i, ngai kaba. Dai kaw na Hkristan ngu mu, anhte dai kaba mali gaw lawm ai i, makam masham ma na ji de hte gaw. Anhte Hkristan ni gaw Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni re. Bai nang e, anhte ga shadawn, anhte Italian, Italian pyi ai, dai hpa anhte Hkristan ni mung Christian pyi ai, Christ hpe kamsham ai Christian rai ga ai. Rai timung, anhte Hkristan ngu ai asak hkrung hkawm sa lam ngu na anhte ni n byin kau dat ai hkying de ni law law nga na re, myit n daw ra ai, anhte laika ngai gaw hti yu shaloi, Hkristan ngu ni gaw Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni re ai. Bai ram e, tinang asak hkrung hkawm sa lam hpe e, lani hte lani Hkristu hte mungga shakut na asak hkrung ai ni re ai. Hkristan ni gaw Hkristu hte raw ai sai mung n tsun lu ai. Hkristu hpe yu na, Hkristu hte mungga lani hte lani shakut na ai. Dai re ai mung hpe n-gun jaw mi re. Tinang asak hkrung hkawm sa lam hpe e, Madu hte mungga langai hpang langai, ram lajang ra hte, ram lajang galai shai kaw na sa wa na ai. Dai ni, ndai hku na, ndai hpunau ni hpe n-gun jaw mi hku re. Dai rai majaw, dai na ga baw, jet ai Hkristan rai lu na matu galai shai kau ra ai lam ni ngu ai ga baw npu gaw e, ga baw kasha ni e, law law nga ai, rai timung, ndai ga baw manga hpe dai ni anhte tang madun let n-gun la ga, ngu ga saw mi hku re. Nambat langai wa hpaw re i nga shaloi, anhte jet ai Hkristan tai lu na matu galai shai ra nambat langai gaw, makam masham hta gawng kya ai yang, anhte makam masham n-gun rawng hka, ndai n-gun rawng hka e, galai shai ra na re, galai shai kau u e. Hpa timung, anhte makam masham hpe shawng hpang ai, anhte a galu kaba wa lam hpe yu shaloi, moi, na jaw prat hta e, mala na e, English ni sa wa shaloi, sha chyi hkrai hkrai rai na e, manu mana matsat shabat re, ahkying aten sasana sa ai. Dai hte na, ndai sasana sa ai na mabyin hpe sha wa ni tsun ai shaloi, sha chyi ni gade ram kap ai mung gaw e, ndai sa akawk dat yang e, yawk rai e, daw shan gaw, nawk hkraw gaw, shan gaw grai hkraw e. Rai timung, sha chyi majaw, chyam gaw, dai hpe yawk dat yang kata daw grai hkraw e. Sumyaw hka mung n shin ai e, matsat shabat rai na. Ya chyawm gaw, lani ni hka hkawk ra na pyi shin ai e, Malaysia ga gaw jahpawt rawt wa dai shin, n di sa e. Tsawm ai mung, Korea nung ni zawn na tsawm e. Shabrang ni mung, K ni e grai tsawm. Tsun yu gaw, anhte makam sham a majaw galu kaba wa sai, ngu na hkum n-gun la mi, Hebre laika, Hebre hkum shan daw 11 laika daw ba 11 kaji 6. Makam masham n rawng yang gaw, shi a man e sharawng awng ai lu da na n rai, kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shang ai wa gaw Karai Kasang nga nga ai mung, shi e hkan tam ai ni hpe mung htang jaw lu ai mung kamsham lu na rai nga ai. Anhte gaw makam masham a majaw dai ni masha tai wa sai hku re, makam masham hta n ra anhte ni mi mat mat sai amyu ni re. Rai timung, dai ni makam masham hte galu kaba wa na, kalang lang makam masham hpe hkinjit kau dina kaga de yawng ai ni mung law law nga ai. Ya naw tsun ai hta e, makam masham n rawng ai gaw Karai Kasang man e sharawng awng ai lam, anhte lu la na n re ai. Karai Kasang gaw anhte sit shang ai amyu ni e makam masham hta e, hkrak pyi na sa nna, ndai gaw e, kamsham hta n tsun ai, nga tsun da ai, shi e hkan tam ai ni hpe htang jaw lu ai mung, kamsham lu na rai nga ai. Karai Kasang bai jaw na daw ni law law nga ai hpe mu lu hku re. Anhte a makam masham hpe e, ndai zawn n-gun bai la ga, n ga tsaw mayu ai. Mahte laika daw ba 18 kaji 3 hte 4 gaw e, kaji 3 hpe sha hti na re. Nanhte hpe ngai teng teng tsun made ai gaw, nanhte myit kayin nna, myit n kayin nna, ma kaji zawn n tai myit yang gaw, sumsing mung a mungdan hta e nanhte n shang lu na myit dai. Ma nga a makam masham hpe, ma nga a kanu kawa ni hpe kam ai makam masham hpe, anhte gaw e, sharin la mai nga hku re. Anhte ma ni gaw kanu kawa hpe grai n-gun atsam rawng ai e, mungkan ting hpe dam ai wa su ai. Ma ni a matu kanu kawa gaw hero rai nga, anhte mung kaji kaw na kaba wa ai. Tinang a kanu kawa hpe anhte grai kam ai. Ya ngai hpyi sa la kau grai shakawng sai e ma, 4 ning jan ai rai lu sai. Ya hte sha, shata hkawng jan wa sai e ya ma, ka mi grai dum wa sai ya tsun ni ai. Ka hpa, numsha kai la sha kai ya, tsun yu gaw, dai ni na shabram wa e, lam seng de gaw, grai lu sup ai. Tsun ai shi kawa gaw e, kawa hpe grai tau ai tsun e, kamu ai ni dang sha mi gaw, kawa hpe tsun dan ai, kawa gaw yaw na, le ni ai. Kawa hpe tsun dan na, woi shawng byi ai dai ni. Kawa dang ai hpe shi e, kawa hpe, ya ka yu sa na, kawa tau yi timung, ma hpe noi tsun yang, ma bai yaw ye, kawa hpe tau. Kadai hku rai nga, tsun daw ma ni a makam e, kanu kawa hpe kam ai makam masham, dai ni anhte akoi n nga ai makam masham e, ndai hku na, anhte sa ra na re. Mungkan a hpaji grai chye e, Charles Darwin ni evolution theory ni hpe shi galaw mat ai. Jahtum e gaw, ya dai ni 200 ning gaw jan wa sai e, Japan gaw Darwin na budding ni galaw ya nga tsun ai e. Rai timung, ndai ni gaw, bai mying n hkawng ai hkying ten nga zawn, hpa hkra n grin taw nga i? Gara hku na woi kaw na myit masha tai na i? Jahtum e, ndai Karai Kasang hpe shingzawng ai ni a asak hkrung lam gaw, zim mat ai lam sha mu lu hku re. Ndai Mahte laika daw ba 17 kaji 6 gaw, chyinghkang dum ram makam masham nga yang hpung hpe pyi sit lu na, nga na tsun da lam hpe law law mu lu hku re. Dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e makam masham, makam masham mung gaw grai yak ai e. Makam masham mung gaw, grai yak ai, grai kamsham ya ndai jaw ring ngu na lam hta hpyi yang mu lu bai n rai i? Hebre laika daw ba 11 kaji 1 gaw wa tsun ai i nga le, makam masham mung gaw mu lu ai anai ni a lam myit ngu myit hkut nga ai hte, grai n mu lu ai anai ni a lam tau chye hpe tsun ai re. Mu lu ai anai ni hpe tsawm sha chye na hkam sha lu ai, yak hkat. Bai na grai n mu lu ai anhte a asak hkrung hkawm sa lam e, tsawm hpang a asak hkrung hkawm sa lam hpe mung tau chye da hpe tsun ai re. Ndai gaw, ndai hku re ai ngu na gaw, n lu madun yang, magra na n lu madun ai, rai timung, chye da ai, tinang hte kata da chye da ai, dai hpe ngu ai rai nga ai, dai jaw dai ni, anhte makam masham hkawm kya yang, tinang makam masham hpe e, n-gun rawng hka anhte, n-gun atsam jet la e, galai shai ga, ngu na shaning nnan hta e, ga saw mayu re. Bai na me e, nambat lahkawng hku na, myit tsang chye wa rai yang gaw, myit n den ja ai wa tai hka, galai shai kau u. She tsang law, hkying masha re majaw gaw, myit tsang ai lam gaw law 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 rai nga. Rai timung, Mahte laika daw ba 6, 27 kaw na 34 lapran anhte hti yu shaloi, hpa baw lam hpe tsun dan ai n nga shaloi, hpawt ni na matu myit tsang timung, hpa akyu n rawng lam hpe tsun da. Da, Shawlumon wa, Shawlumon hkawhkam wa mungkan hta hpaji chye myit htum re ai, law ban myit htum re ai, rai timung, hka law ban ram tsawm ai nsam e, hka law ban ni mi sha hku na ni mi kyit mat ai nsam lu ai nampan a, nampan zawn shi dai hpe n lu hkru ai, dai ram tsawm ai, Karai Kasang gaw ya, law gaw mu e, nampan e. Tsun yu gaw, ning sha hku na kyit mat ai nsam hpe e, nampan hpe e Karai Kasang gaw hpang tsawm ai nsam jaw da ai, Shawlumon myit dai zawn n lu hkru ai. Dai tsun yu gaw, hpawt ni na matu, nang myit tsang yang mung, tinang myit sha ba ai, Lani sha na lusha ni nanhte jaw ya mi nga, Yesu gaw anhte hpe sharin da ya ai. Hpa n na matu n myit ra sai gaw, myit gaw myit ra rai timung, dai hpe hkrai baw bang na myit masin hta e machyi na hpe n ra lam rai nga ai. Shakawn Kungdawn daw kaba 46 kaji 1 hpe e chyi na re. Karai Kasang gaw anhte a shingdi shara de n-gun rai nga ai, manu san ai aten e galum na jin nga chyalu rai nga ai. Anhte shingdi shara de n-gun re ai. Anhte yak ai hkying dan hta e galum na jin nga chyalu re ai. Anhte Hkristan ni hpe mau ai, nga e mahkawn ting nga, nga e. Kaning re hkying dan hta mung Madu hpe shakawn ai. Wudang hta mung mahkawn naw hkawn ai, masha ni mung wudang hta hkrap ai e. Israela ni mung wudang hta hkrap na matu masha n nga yang, sanit ya hkrap na matu hpaw mi jaw na, shap nna hkrap hkrum ai e. Sharum sharawt ai gaw. Rai timung, anhte Hkristan ni gaw, lukwa kau kau pyi mahkawn shakawn ai ni amyu re ai, tsun gaw kaning re ai hkying dan hta mung, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai, Myen hku tsun ai gaw, ya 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 e, ndai hku rai nga ai. Yawhan laika daw kaba 16 kaji 33 hta e anhte sharin la hpa ngu tsun da lam nga ai. Nanhte ngai hta ngwipyaw ai lu la myit ga ngu nna, ndai ga ngai nanhte hpe tsun ma ni ai. Madu Yesu Hkristu tsun da ai ga re. Nanhte gaw mungkan ga e nni nkri hkrum sha myit dai, rai timung, dakring da na rai nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe tam kau ni ai. Mungkan ga e nga ai hte hta e, pyaw hpai pyaw na ngu na ga si n jaw ai. Anhte manu na shakrit ndai nni nkri hpe e anhte shakrit shakut sharang nga na re ai. Anhte yak ai ten ni naw naw nga na re ai, timung, dai gaw e, shakut sharang nga na re. Wan makam hkrum ai ja zawn e, ja jet ai e, ndai maga, anhte hkrum na re. Rai timung, dakring da na rai nga mu, hpa majaw, Madu Yesu Hkristu gaw masum ya na nhtoi hta hkrung rawt wa sai e, hkrung ai Madu hpe anhte lu la sai ni re, dai majaw anhte mung hkrung ai de, tsap na re, ngu na gun jaw mi hku re. Anhte MBC hpawng sa nhtoi, Reverend Junior Jano tsun ai e, Yangon Church kaw na, shi tsun ai mabyin langai hpe byin dum ai hku re. Nang hpang na ni malawng na re e, nang hpang gaw, ndai wan hkru lam e shi tsun ai. Yu ting hkru ai, na hkru mat wa rai, dai nta me gaw, dinggai wa langai mi sha nga ai. Seng dut ai hpung sum seng kaba e. Hkru lung wa, hkru lung wa shi.